Mwaswera bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli nthawi ino yamasana. Bwalo lino la The Unified Mtokoto muli ndine Richard Chimwemwe Mphepo. Ndili ndi mfundo ziwiri kapena zitatu zimene tikufuna tiyankhulepo. Mfundo yanga yoyambirira imene tikufuna tiyankhule zokhuza ngozi imene yachitika kuja kuchikwawa, pambali pa ngozi komanso zipolowe zimene zachitika kuchikwawa. Ndiye tikufuna tiyankhule tsatane chifukwa timakhulupirira kunati kuwaudza amalawi zoona zake zenizeni zimene zachitika pa ground chitha kukhala chinthu chosangalatsa kwambiri kuti amalawiwo azizindikira, chifukwa lero lino tikawayang'ana anthu akunsanje, tikayang'ana anthu akuthabwa, titha kumatenga ngati ndi anthu amene ali osokoneza, anthu osokonekera, komano chilungamo chake ndi chotani. Mfundo imeneyo ikhala mfundo yanga yoyamba. Mfundo yachiwiri ndikubweretsa mutu onena kuti dzenje lomwe umakumbira mzako siku lina dzenjero umagweramo ndi iweyo. Komanso tikufuna tiunikirane kwambiri pa mfundo ya the coming together of all opposition parties. This brings the true reflection of democracy and the purpose of alliance has prevailed. Imene ikhalanso mfundo yathu ina. Tikachokapo ndikubwera ndi mfundo ya ku skulu imene ndidaphunzirapo ine ku primary pa St. Teresa primary kuliwonde uko kukuchitika chisabwira china chimene tikufunanso kuti tichiyankhule. Nkhani yathu yoyamba tikukamba kunena kuti a president akhalali mchigawo chakumwera chibwerereni ulendo wawo wa ku China. Atabwera ulendo wawo wa ku China akhala kuyendera zitukuko zimene kwa iwowo akumazitchula kunati ndi zitukuko za dziko, malo mona kuti kati mozimbaisa afotokozere ku mtundu wa Malawi kuna kuti amakatsegula zitukuko zawo za ng'ombe zimene anagula. Ataona kuti malo abwino kumene tingakasiye ng'ombe ndikuti anaona kuti ndikulowa shire, chotero chakwatenganuko ndikumene amapita kukasiya ng'ombe zija. Ndikukhulupirira unati ulendo umenewo mundikhulupirira angakhala amene akuti pasa report kunena kuti akhala ali chigawo chakumwera, akhala ali kunsanje kwa masiku atatu onse. Pa masiku atatu ma event amene akhala kuchichita mwaona kukasegulira khola licha palibe chipolowe china chiliyonse chimene chinachitika. Achoka pamenepo apita kukhala ndira molasu chamachula unati ndi fuel wabwera dziko muno ucha palibe chipongwe chimene chachitika. Tsiku lachitatu lawo limene anyamuka ulendo wawo umeneno amapita kunena kuti akafike kumalo ena kumene amapitako ndi kumeneno kwaoneka kunati kwachitika za mtopola. Report lochokera kwa anzathu akufuna kwabwino amene amayima pa chilungamo kuchokera ku Malawi Congress Party akufotokoza kunena kuti chipongwe chimenechi chachitika chifukwa chonena kuti anyamata ozimva azitho ochokera ku State House anauza anyamata awo a MCP kunena kuti sizikukhala bwino chifukwa tikamadusa munsewumu tikuona mbendera za DPP, chotero yambani kuchosa mbendera za DPP. Atayamba mchitidwe umenewu wozula mbendera za DPP ndi pamene nawonso achipani cha DPP anyamata amene amazika ifa mziziwa kunena kuti mbendera ina iliyonse kandi pa trading center mukazapeza pali ya MCP, apa pali ya UTM, apa pali ya UDF, apa pali ya DPP, muzoti mbendera zija zili ndi machairman yake amene amaziyang'anira. Chotero akuluakulu amenewa anausa mkwiyo. Ngati munaona galimoto ina imathamanga ikubwerera ikuthamanga itatenga mbendera zoyikayika mmapolo, ndi mbendera zimeneno amafuna kuti akachosa za DPP zicha azika mu mbendera zawo poona kuti kudera limeneli ndilaolemekezeka bambo Owen Chomanika, amene Owen Chomanikawo ndi iyeyo amene adalumikizana ku Malawi Congress Party. Ndi amazimva kunena kuti china chilichonse chimene akuchichita ndi chotheka ndi anyamata adera limeneli. Soka ilo akuluakulu amanena kuti mphuno salota sadadziwe kunati chimene chingazere kumbuyo kwawo ndi chani. Ndiye kunali kugendana, kunali kubwezerana. Taonapo Prado ina imene yaphwanyidwa kwambiri. Prado imeneja yaphwanyidwa kwambiri chifukwa ndi Prado imene inagwira ntchito kwambiri kuteteza galimoto imene anakwera mtsogoleri wa dziko. Okondedwa timafuna tinene izi. Nthawi zina umbuli chifukwa cha ndalama umabweretsa mavuto pakati pa atsogoleri. Aino akatsogoleri achakwera atha kukhala munthu amene akukhulupirira kunena kuti anthu akuchikwawa sanadane nawo, anthu akunsanje sanadane nawo, koma gulu la anyamata awo amene amazitenga ngati anzeru ndi ozindikira ndi amene abweretsa vuto limeneli limene lapangisa kuti galimoto ziwonongeke. Kosayena kuti apolisi analimo komano apolisi osachita kanthu kena kalikonse. Chifukwa chani? Apolisiwo asimikiza kunati zimene zachitika zicha ayambisa ndi achinyamata a Malawi Congress Party. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Oyankhulawo mchizungu
amayankhula kuna kuti okay, great boss, police were there but everything was okay. It's just that the MCP youth are the ones to blame. They provoked the situation by putting down DPP flags. Otherwise, this could have not been happened. For sure, we have been there for 3 days, nothing happened. Mchisungumo akupereka umboni umene kuna kuti yayi panalibe vuto lina lililonse. Takhala ife masiku atatu tili kuchikwawa komweko, tikugwira ntchito kuchikwawa komweko, koma kukadapanda achinyamata a MCP kumaka chosa mbendera za DPP, izi sizikadachitika. Zachitika chifukwa cha anyamata a MCP. My warning to you guys, achinyamata a MCP, iniyo ndamene mutu wanise a director of youth ku Malawi Congress Party kuchifukwa this lamulo, this order yachokera kwa a director of youth yo. Timakhala ndi chinkulirano chimene timaona kuti tikalamulira chinyamata athu popeza tinasankhidwa khala ma director of youth, tipange zinthu mwa usavage. Lero usavage mwapangisa anthu ena kuna kuti aononge. Ndeni mafuna ndibwerere mbuyo. Nthawi ina a DPP ali ndi dipiti wawo oyenda mulilongwe, kunabwera gulu losokoneza limene lilakawatema pambowe. It is the very same Malawi Police Service imene tili nayo pano, imene sinatenge action ina iliyonse, imene palibe angakhale munthu mmodzi mpaka na lero amene wamangidwa. Timati tipemphe maumboni akuchita kubwera kuchokera konko kwa anthu anu amene makagwira nawo ntchito pa ground kuti izize apangisa ndi achinyamata anu a Malawi Congress Party. And walamula zimene zi director of youth kuwauza achinyamata kuti azichosa mbendera za DPP. Lero kwaonekeka magalimoto. Don't blame anthu amene sanalawake koma amateteza chimene iwonso amachikonda. Ngati tili ndi umunthu tinayenera ndithu tiganizire mfundo ngati imeneyo. Mfundo yanga yachiwiri imene ndikubwera nayo tikukamba zonena kuti zadziwika tsopano amalawi anzanga kuti dzenje lomwe umakumbira mzako, dzenje lija ukakhala kumaona ngati zinthu zili bwino, lero dzenje lija likubwerera. Pachichewa mati chili kwa anzako kumati nchigwire nyanga. Ni nkhani yosausa, nkhani yovuta kwambiri, chifukwa tikayang'ana upo umene unalipo mchaka cha 2020 unali upo umene lero lino dzipani zosiyana-siyana, chipani cha Malawi Congress Party, chipani cha DPP, chipani cha UDF, chipani cha Ford, chipani cha Mbakuwaku, chipani cha UTM, komanso anzathu a Umozi, tilinawo a Freedom Party, komanso chipani china cha kubalaka huko Mafunde. Muchaka cha 2019 General Tripartite election mundikhulupirira ndi dzipani zimene wina aliyense anakapereka makalata ake yekha, anapita pa ballot yekha, ena anapanga withdraw njira pomwepo. Koma chipani chisankho chicha chitapeseka kuna kuti akuti chinali ndi ma irregularities, chinali ndi zolakwika zina, atamangira ku court mu 2020 mu June 2020 pa 23 June ngati mukumbukira bwino Malawi, makoti athu ndi amene adalamula kunena kuti we need now to go for 50+1. 50+1 ndipo tinaona mu 50+1 kunena kuti akoti adafuna kuti zipani zilumikizane, ndipo apa ndigwirizane ndi Ambakuwaku Mambokuwani kuna kuti adayima ndithu pachione, ndipo adalengeza ku mtundu wa Malawi ameki asadalengeze kuti chipani zisankho zonse zimene tapanga mu Juni zachibwereza ndawina ndine Wambakuwaku. Ndiye adapereka chifukwa kuna kuti ndikuzitchula kuti ndawina chifukwa chani, ndikuzitchula kuti ndawina chifukwa ndikulondola constitution ya Malawi imene sidasinthepo, tikuyendera nkhanicha ya first past the post imene ngati anufe timafuna tipeze kunati kodi chisankhochi chinaberedwa kapena ayi, tinayenera tipitenso wina aliyense payekha akavoteredwenso ndiye tione kunati zinavuta pati. Koma m'malo mwake mwatembenuza zisankho. Lero tinaona MCP, tinaona a Ford, tinaona a UTM, tinaona a Umodzi, tinaona Bambo Nnetsa nawonso atapita kumeneku. Zipani zokwana 9 zidagwirizana
koma mmene zimagwirizana zipani zimenezi mfundo yayikulu imene inalipo kunali kuthana ndi a Professor Arthur Peter Mutharika. DPP yatikwana iyi tikufuna kuna kuti ichoke. Zidachitikadi, mkumano unalipo, nduwolose ndikakutafune analipo, kunamizidwa bambo SKC mzimu wause mumtendere ananamizidwa. Ena lero lino masana during convention yawo afotokoza ndipo apepesa kumtundu wa Malawi kuti Amalawi mwakhululukire bambo Enoch Chihana chifukwa iwo was the third person of the signatory ya alliance imene machulidwa kuti tonse. Atasainira Achakwera, anasainira kachiwiri the late Saulos Cross Chilima, then wachitatu amene anasainira ndi bambo Enoch Kamzingeni Chihana. Koma okha lero lino afika pogwira mphuno yawo ndikugwirisa chichewa chonena kuti mphuno salota. Sitimadziwa kuna kuti munthu uja amene timamunyoza uja, munthu amene timanena kuti sakuyendesa bwino dziko uja, ndiye kuti tikumulanda munthu wabwino ndikutenga dziko ndikukapereka kwa akapunjunju agwirisa ntchito chichewa chimenecho. Sine akuna kuti dziko limaperekedwa m'manja mwa akapunjunju, anthu osaziwa china chilichonse, adatenga dziko osakonzekera unati akatenga dziko aliyendesa bwanji, chuma choyendesera dziko achipeza kuti. Malo mwake ndikufuna muone izi 2020 fresh election imene inachitika kuzera ku makoti athu ndikusimikizirani kunati that election was a fake election. Ndi chisankho chimene chinapangidwa ndi ma irregularity than aja amene timanena 2019 aja. The first irregularity, kusakhulupirika, kusaona pa chisankho chimene chicha, ndi kumene judiciary inapanga potembenuza zolinga za chisankho chimene chicha kuna kuti anthu aphatikizane. Zimene zija zinaonesera fake. Kuoneseratu kunati MCP yo sidawine, kuoneseratu nati UTM yo payo kasina wine. People they just created a story kudana ndi DPP. That was the first fake imene inachitika. Ngeni mafuna muone zitachitika zimenezi, koti litalamula chidasatira ndi chani. DPP idakapanga banja lawo, idakhala ngati yabwerera kukhonde kwawo, kukhundu kwawo, adatengana ndatu pere muluzi. Mutati muyang'ane zosatira za chisankho ndizo satira zimene zinabwera 2019 ku DPP sizidasinthekena kalikonse, angakhale atupere adali nawo atati, chifukwa anthu ena atupere ataphatikizana ndi atati ku UDF uko, ena anachoka ndikubwereranso ku UTM. Kusonja unati adapya mtima before samafuna. Izi lero tisifuna tizizifotokozera Amalawi mudzidziwa. Chisankho chachitika, tonse alliance ya wina. Itawina tonse alliance timayembekezera zinthu ngati izi. Kukhala ndi vice president, amene vice president yataso kukhala minister of finance, monga mene adagwirizanirana ndi monganso mene the late SKC adafotokozera. Zimene zisidachitike. Sipadapite nthawi tidaona kuchepesedwa kwa chitetezo cha a vice president, anthu angwirizano. Sipadapite nthawi tinaona kuchepesedwa mphamvu kulandidwa maunduna ena amene vice president anali nawo. Sipadapite nthawi tidamva kunati vice president akukhuzidwa mukatangale ndipo anamangidwa, anakhala akuyendera milandu kufikira nthawi yochepa ya kumapeto. Nthawi yochepa ya kumapeto pamene boma limalengeza zona kuti mulandu wa vice president watha. Mulandu umene udathesedwa Amalawi be adakali ndi mafunso, chifukwa chonati ngati vice president anali ndi katangale ndipo katangale wake sanathe, chifukwa umboni wina wa katangale wa vice president yo unayenera uchokere ku Malawi Defense Forces, ndipo umboniwo unakanizidwa. Utakanizidwa ndi pamene timamva kunena kuti mulandu uja wathesedwa. A vice president tikwatuma kupita ku Korea. Vice president akatimira ku Tanzania. Kenako kuchoka ku Korea, a vice president wao wathera pomwepo ulendo. Ni mafuna muone zenje limene umakumbira wina kuti agweremu, umagweramo wekha. Lero chikuchitika ndi chiyani? Anthu akwiya, mitima ndiyo nthunthumira, anthu akumva kuwawa, chuma sichikuyenda bwino, dziko likungogwa, anthu akungoba, msogoleri akungogwirisa ntchito ndalama mopanda pake. Ngongole za dziko la Malawi ndi maiko akunja panopa zili pa 16 trillion mu zaka zokwana zinayi zokha.
Mene amalowa mene mumu anzawo aja amene analipo kwa zaka 6 aja amene anangolowa kwa zaka 6 aja adasiya ali pa 3 trillion ngongole. Koma iwo atangotenga ndiye kuti 13 iyo muwapase ndi yawo. Funso nkumati ndalama zonse zimene zakhala zikungongoledwa mdziko muno zagwira ntchito yanji? Akudziwa ndo chakwera, akudziwa ndo chimwendo, akudziwa no hala anyahala namene akudziwa. Lero lino ndalama zija mwaziona zikutuluka ma convention. Anthu onati anali akapunjunju kuyankhula kwa Bambo Chihana analibe kena kalikonse. Lero amapanga splash drama ma 72 million kugula ma delegates. Tiwathokoze ma delegates siachi bwana agwesa anthu achuma chawo kufuna kupanga prove kunati leadership is not all about buying people kunati mukhale ndi favor. That is not leadership. Leadership is a character imene munthu amakhala nayo. Leadership is all about the personality that a person has. Leadership is all about the styles that you can use to want support from those Malawians, from those delegates. Muntu sunga kale wankwizi, sunga kale wakuba, sunga kale wakupha, sunga kale wakatangali ndikumayembekezera kuti Malawi will believe in you kunena kuti iniyo ndi atsogoleri. Sizingatheki. Tamvetsera na Malawi. Zonsezi izi zitachitika lero tikulira nziko muno imfa zosayembekezekera. Imfa zimene zikupereka mafunso siyana. Imfa zimene Amalawi sakuyankhidwa. Imfa zimene angakhala atsogoleri a ziko ndi mneneri wa boma komanso commander in chief Malawi Defense Force lero lino ma statement awo akusiyana as compared ndi report limene apereka. Ndizomvesa chisoni tikamaonera maklipi amene mtsogoleri wa dziko adayima 11 koloko usiku kuziwisa mtundu wa Malawi kuti ndege yapezeka ndipo anthu onse atheratu. Amafotokoza kuti ndege inakafika ku Mzuzu koma chifukwa cha nyengo anayibweza kuti zipita ku Lilongwe. Mwasoka mchikangawa ndege inagwa. Koma report ikunati ndege ku Mzuzu sidafike. What contradiction is there? Maripoti andeke ena anabwera kuzathamanga apa ndi athokoza Sidedi Bambo Sylvester Namiwa chifukwa chobwera nsopoyera ndikuikakamira nkhani. Chifukwa atu tikukakamira nkhani, chifukwa munthu amene tikukakamizayo tinaluza akulu a dziko lino la Malawi. Achitetezo, aku aviation, atsogoleri andale tidaluza mziko muno. Ma advisor president tinaluza mziko muno. Zimenezi kutikakamiza. Even the Bible limanena kuti chikondi cha Mkristu chitikakamiza kuti titani tikale anthu ofotokoza zoona. Ndipo ngati ife choonadi chili mwa ife tinaniya kuyankhula pa mtundu wa Malawi kuti amene amandipasa information iyo amandilakwitsa chifukwa ine ndinali ku State House ndimangolandira report. Ndikuti Bambo Valentino Phiri akuyenera aime auze mtundu wa Malawi ndi chifukwa chani adasankha kuanamiza Malawi. Black box yachosedwa, transponder simaoneka, zambiri zinafotokozedwa. Anabweranso nkuzayankhula kuti china chilichonse chili intact. Black box ilimo. Report ilikubwera, black box simagwira ntchito, battery yake ilasiya kugwira ntchito kale 2004. Mbonaona za bengo. Ndiye munthu umatha kumadabwa nkumazifunsa. Kodi izi zimene zikuchitikazi zikuchitika motani? Ndi pamene umadziwa kunena kuti nthawi ikakwana imakhala kuti nthawi yakwana. Munthu amene amaoneka kuti ndi ochenjera nthawi yake ioneka kuonetsera uchinzete uchisiru imakhala kuna kuti yakwana. Lero anthu amene amazenga ati anzeru ali ndi full support ya chitetezo kufika pomatenga anthu mbuli za mmuzi ndikumamenya anthu ndikumakhapa anthu osaziwa kuna kuti akuzichepesera ulemu wawo, akuzichepesera legacy yawo ya leadership mu term ya 4 years imene akhala kulamulira. Sakudziwa zimenezo chifukwa chani? Ndalama zakuba zayanja. Lelo ndalama zilipena paliponse. In too late anthu mukutenga ndalama kumayendera m'misikamu ndikumauza tikupasani ngongoli. Where are you in 2021? Pamene anthu anafuna ngongoli tayambe ma business simunawapase chifukwa chani? Ndiye ndikuti zenja lokumbira nzako umagweramo weka. Lero tikuona IUDF, lero tikuona AFOD, lero tikuona IUTM, lero tikuona anzatu osiyana akubwera pamozi nde akuyankhula momveka bwino kuna kuti target yathu ife ndiona kuti uyu achoke uyu. Nene mafuna muone kuti maona kuti uyu achokewa akubwereranso kachiwiri.
anachitika mu 2020 ponena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika achoke. Lero mawu aja akubweranso paka na Freedom Party ayilawo kunkumanowo akubweranso kuzanena kuti uyu achoke uyu. Ife chimene tikugwirizana pano ndichona kuti boma ili lichoke. Kuwafunsa nchifukwa chani? Sitimadziwa kuti boma ili ndirakuba, sitimadziwa kuti akanganyawa sana sintha adakalibe akupha, ndipo atikumbusa ngozi yakuthambani zimene zachitika kuchikangawo. Sitimadziwa kuti awa angobwera kuzaba koma soka ndiponena kuti amene akubwera kuzatenga boma 2025 akumana ndi zenje lalikulu limene Malawi akhale pa mavuto. Funso nkumati zenje lalikulu limene mwalionera kutampepo. Zenje lalikulu likubwera pa 16 trillion. Imene 16 trillion iyo ndi ya inu, ya ine, ana athu ndi ana awo amene azavutike nayo. Ndinakuwuzani posachedwa apa kunena kuti njanji imene ichokera ku Nsanje kupita Mulimbi imene chaikumanga siboma ili m'manja mwa bambo Mumba. Avitumbiko Mumba adawina contract manager ndikugwirizana ndi kampani ya ku China ikunga njanji imene ijayo kufika Mulimbi. Komano gwirizano wawo ndiwonena kuti akhala akugwirisa ntchito njanje ija akutolera misonkho ya njanje imene ija kwa zaka zokwana 50. Amalawi mafuna mukhale chete muziyang'ana. Malawi 50 years China Railways ikhala ikutolera ndalama za njanje imene ifuna imangidwe ija kudzera kwa Vitumbiko Mumba osati boma la Malawi. Ndiye mutha kuona chipongwe chimene Amalawi tikupangidwa, chipongwe chowawa kwambiri. Nkumati apa zinthu zikuyenda, zinthu sizikuyenda. Ndiye akanganya awa ajadaphatikizana afodi a UTM kuli anzawo ena abwera kumeneko. Lero anthu aja akubweranso limodzi kukaphatikizana ndi yemwe uja timati wakalamba uja afuna akaphatikizana ndi yemwe uja timati wamwalira wasala pang'ono uja. Chinsinsi okondedwa ncha Yehova. Ndisangalale ndi mayankho amene amayankhula momveka kunena kuti sudziwa kuna kuti moyo wako mawa ulipotani. Mutha kundiyikira ine malire kuna kuti ine ndakalamba ndi mwalira, koma womwalira kukakhala swali anyamata. Zimachitika kuna kuti ine kudwala pano anu nkumana ati adadi watu lero amwalira, wokamwalira kukakhala mwana obadwa lero. Ambuya wadalisa Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa zenje limene adakukumbirani lero chakwera akukwera mweka. Chakwera akukwera mweka amusiya ndipo gemu yamukulira. Nkhani yanga ikupita ku St. Teresa Primary School. A headmaster a St. Teresa Primary School kumachinga uko. Skulu imene ijaye musana khalepo inu a headmaster. Pakhala ma headmasters osiyana-siyana. Enda amene ndikuyankhulane ndaphunzira pa St. Teresa. Panali a head anzanu pamenepo oziwa kuchena atali matrauza awo samavalira lamba ya trauza ena lesa maivala timati kupisira mu mtondo koma munthu zomukhala. Headmaster wokonda anthu ake. Koma lero chaza ndi ndani kunena kuti ufulu wa maphunziro mene tili nawo dziko lino la Malawi. Ine pano ndingakhale ndi mwana amene waphunzira skulu yake ku private. Ndiye ndaona kuti mwanayo waphunzira standard 1, standard 2, standard 3, 4, 5, 6 kuchokera ku private. Lero ndikufuna mwanayo apite ku skulu ya boma. Ino a headmaster mukukaniza mukubweza makolo ana awo asapite pamene bobo chifuna kuti anawo anali ku private. Mu Educational Act ndilamulo liti limene mungabwere poyera tisana kuyendereni kumachingako pa St. Teresa apo mutiuze kuti mu Education Act imalesa mwana amene anakamba maphunziro ake ku private kuti asaphunzire ku primary ya boma. Mutiuze ana amene akwana zaka 6 amene amapita mmanazali akwena kukamba standard 1 ana akukanidwa. Ndeti mafuna tikuuzeni panali ma headmasters anzanu adayesera kutumbwa pa St. Teresa adapita kumeneko ndikwa kauzu ikayaka moto sinyengerera munthu. Ngati sochitika zanu na headmaster a St. Teresa zili ngati akwantere mungospempa trasifa anthu muasiye chifukwa that school St. Teresa ayo ndi akatolikatu. Ndiye mwina mutuzo kuti akatolika ndi amene ayamba zimenezo akupasani malamulo atiwonese kuti malamulowo akuti chiyani. Musabwerese chisokonezo ngati chimene chinabwera pa mmanga pakati pa achisilamu ndi achikhristu pa skulu ya mmanga St. Peter's and Paul. Chonde tikupemphani lolani ana akhale ndi access
to education even in the government schools. Musayambise zinthu za chilendo chifukwa zimenezi zikusowesani mtendere, zimenezi ndithu zikusowesani mtendere. Uthenga wanu waulere ndi umenewu. Pamene tili ndi ulendo wopita ku Machinga kukapereka thandizo, tikufunabe akufuna kwabwino kunena kuti tiyeni tithandizeni anzathu ayamba kale kupereka, tatolera matumba achimanga ochuluka. Panopa tikuyang'anayang'ana angakhale ndalama zimene kuti tipeze transport yanyamulira chakudya chimenechi, kunati ulendo wathu pa 21 tikhale tikupita. Ma organization amene mungathe kutithandizira, perekani thandizo lanu. Mukapereka thandizo lanu, ifenso polandira thandizolo tidzidziwa kunati thandizo ili lachokera ku The Voice, thandizo ili lachokera ku 4 Regions Organization, thandizo ili lachokera ku Malawi Freedom Fighter, thandizo ili likuchokera ku Malawi First. Ilinso ndalama individuals tisapereka satana ameneyo pokufuna kukawathandiza anthu oti adziwe kunati Malawi First iyo yafuna kunati ime ndi amalawi amene akuvutika lero. Poona kuti ife tikafuna kugwira ntchito timakugwirirani inu, lero mmene mwavutika ifenso tikuyenera titenge mbali. Chenjezo langa kwa anzathu amene mwakangalika ndi ma alliance osadziwa chimene chikuchitika. Lero kukuchitika ma convention awiri, ina ili nkati izitha Siskoloko ndipo ina iyamba Siskoloko ku Blantyre. Chenjezo langa ndi ili, ma convention ena amene akuchitikawa ndi ma convention amene ali government sponsored. Nkati mwanena kuti ma convention wa ali government sponsored, cholinga chake zindikirani chikuna kuti politics is the game of numbers. Now podziwa kunena kuti DPP ikuoneka kuti yakula msinkhu ndipo itakulandira chikoka cha anthu ochuluka, ma tactics amene akusatidwa ndionena kuti kwabwera chipaniso china chimene chikhale nawo mu convention mazulo kuyamba Siskoloko, chimene cholinga chake ndichofuna kugawa ma figures achipani cha DPP, chigawe ma figures achipani china cha UDF amene aliokhumudwa, chigawe ma figures achipani china cha PP amene aliokhumudwa. Timafuna tinene izi, amalawi ngati muli ni nzeru tazigwirisani bwino ntchito nzeru zanu, chifukwa dziko ili kunena chilungamo likufunika anthu okhwima pa nzeru, anthu amene angathe kukwanitsa kuyendetsa dziko ili kupita pasogolo, anthu amene akanika kukuyendeserani opposition yanu ndi kuchedwesa amalawi ndi kuwatereka pa moto. Don't you think kunati angakhale ndi hope yoyendetsa dziko la Malawi? Kulibe. Adzakhalabe obwabwada, koma cholinga chawo kuoneka ngati opemphera ili mimbulu yofuna kugwesa mphwayi ya Malawi, mimbulu yofuna kuyika dziko la Malawi pa mavuto, mimbulu yosongodzera kunati anthu azidyabe chiteze. Ndiye zipani zimenezo zilipo. Ena azimaliza ma convention yawo lero, ena apanga kale ndi ma tacticians amene akuchiona kuti tikakoka anthu awa kunati tikhale nawo athuwa tikawaba tichepesa figa imene ikadapita mbali na kuti zinthu ziyende. Zili ndife Malawi kupita patsogolo kapena kubwerera mbuyo, mavuto ndi amene tikukumana nawo. May the wonderful God bless you all wherever you are listening to this important audio. God bless you and have a lovely day. From the Unified Mtokoto, RC Mpepo, +265 997 93 9404. The Unified Mtokoto, always the unifier.